Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó lěhwenu. Égbé nyí axɔ́súzángbe, azǎn 16gɔ́ gbe ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin e ɖo mi tɛ́ntin, mi mɛ tagba e mi ɖo jijɛ kpó asú mitɔn kpó asi mitɔn kpó ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná mɔ ɖɔ fífá ná jɛ bǐbyɔ́ mɛ jí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí é kún sɔ́ lǐnlín mɛ cóbɔ mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo xɔ́ntɔn nyi wɛ kpaa, mi ná jɛ wǎn yí nú miɖée jí ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe gěgé ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Bónú lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé tɔn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú we ɖo égbé. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ bló ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí émí ná sɔ́ nǔ gěgé ɖó nǔ tɛnmɛ é nɔ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú émí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ní fífá ná tín ɖo mi tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko ɔ́ mi ná sɔ́ ɖ'ayǐ. Nú hwɛ mɛ e ka nyí Taureau bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Mercure é ɖo ɖagbe wa nú we ɖo wǎn yí sín akpáxwé bɔ é kún sɔ́ ná nɔ lǐnlín mɛ nú we ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ économie ɔ́ a nǎ bló, akwɛ́zínzán kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é wɛ ná wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́. Mais è nǎ xɔ nǔ e vɛ́ axi, nǔ e ma kpé wú ǎ, è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, é kún nyí ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí nukɔn yi ná tín nú émí ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé, émí ɖésú wɛ ná sɔ́ émíɖée dó gěsí, é nɔ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú émí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 48. Mi mɛ ka nyí hwe ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ jí ɔ́, émí ná dó tagba kpɛɖé nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin, bɔ nǔ e ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ka ná wá, é wɛ nyí xó ɖɔ gbɔn nú wegɔ́ mɛtɔn ɔ́, é wɛ ná zɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ cóbɔ a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ó. Tlala hwɛ mɛ e ɖo lǐnlɛ́n ɖɔ jí émí ɖó ná mɔ asú bó ná da, hwɛ mɛ e ba bó ná bló mariage ɔ́, è ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ vɔ́ xo ɖɛ kpɛɖé, é nɔ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú we. Planète e ka ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nɔví mǐtɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ wɛ, bɔ Gémeaux lɛ́ɛ ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǎ ɖó wǔvɛ́ ɖě sɔmɔ̌ ɖé dín ǎ. Pɛ́pɛ́pɛ́ è má nyɔ́ bló, è nǎ zán akwɛ́ hú akwɛ́ e ɖo akpo mɛ nú yě ɔ́, énɛ́ ɔ́ jɛ́n nyí wǔvɛ́ ɖě ɖo yě sí ɔ́, hǔn nukún yětɔn ma kpɔ́n aga dín ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ Gémeaux ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Hǔn nǔɖuɖu towe lɛ́ɛ a nǐ kpɔ́n bó ɖu. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖě a nɔ bló, bɔ nukɔn yi nɔ tín ɖo azɔ̌ towe ɔ́, hwɛ ɖésú a ko tunwun. Hǔn hwɛ ní lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí sɔ́ to, bónú hwinnyahwinnya ní hán ɖo azɔ̌ towe mɛ. É nɔ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Cancer lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Uranus ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ tín nú mi. Hwi mɛ ma ɖó asú alǒ hwi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ kpé mɛjɔmɛ ɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí ɖagbe kpó nǔ e nyí nyanya kpó ɔ́, nǔ e a nǎ dɔn wá azɔ̌ ɔ́ mɛ bɔ nukɔn yi ná tín ɔ́, hwɛ ɖésú a ko tunwun ɖó ta towe mɛ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn a bló ɔ́, nukɔn yi ná tín nú we. Mǐ ka wá ná akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖé dín ó. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, bónú è jǎ ɖe akwɛ́ ɖé tɔ́n, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có ɖe tɔ́n. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 68. Mi mɛ ka nyí Lion lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí sun ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tín ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ mi ná kpé mɛɖé bɔ é ná yí wǎn nú mi. Amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí é kún nyí wǎn yí kɛ́ɖɛ́ è nɔ ɖu ó. Wǎn yí hwɛsú tɔn ɔ́, é ɖó ná sɛkpɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn, bɔ alɔ ɖé è nɔ dó nú asú mɛtɔn alǒ alɔ ɖé è nɔ dó nú asi mɛtɔn ɔ́, a hɛn a jɛ alɔ mɔ̌kɔtɔn dó mɛ mɔ̌kɔtɔn jí. É ná zɔ́n bɔ awǎjijɛ ɔ́ ná tín ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín mi ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Lion lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bó ná dɔn mi ɖó gǔdo ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Amɔ̌ mi má jó miɖée dó, mi má jó miɖée dó ajǎn wɛ ɔ́, nukɔn yi ná tín mi, bɔ wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, mi ná kpé mɛɖé. Mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná kpé mɛɖé bɔ mɛ ɔ́ sín nǔ ná jɛ mitɔn jí tawun. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, dinzán ɖé din ɔ́, é ná dó wǔvɛ́ lanmɛ nú mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsinsin gěgé ná wá, bɔ xomɛsin énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ è nǎ hɛn nǔ gěgé gblé, bɔ é ná yá nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ wá vɛ́ nú mɛ. Hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú nǔ e è nǎ ɖɔ, alǒ nǔ e è nǎ bló lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó walɔ nyanya e mi ná jó dó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ma kpé wú bó ná bló alǒ nǔ e akwɛ́ e ɖo mi sí ɔ́ ma sixú xɔ ǎ, mi ná kpan ta nú mɔ̌kɔtɔn bɔ mi ná bló ɔ́, è ɖɔ mi ní ɖe walɔ mɔ̌kɔtɔn sín walɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ka nɔ ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin mi ɖo lanmɛ, bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná yi ná sɔ́ wá, nǔ ɖěbǔ ɖé ná sɔ́ wá azɔ̌ mitɔn kɔn, bɔ é ná nyí ɖɔ jí ɖo azɔ̌ ɔ́ mɛ din ɔ́, è ɖyɔ́ nǔ gěgé, alǒ è ɖyɔ́ walɔ gěgé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún ná vɛ́ wǔ nú mi cóbɔ mi ná lɛ́ vɔ́ jɛ gbejí nú azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 68. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó fífá ná nɔ mi tɛ́ntin, kɔnɖókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ wú wɛ ná sín. Ní mi ka nyí mɛ e ma ɖó asú alǒ mi mɛ e ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n mi ɖe alǒ mɛ e kpɔ́n mi ɖe alǒ mɛ e gɔ́n wǎnyíyí mitɔn ɖo yiyi wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn é kún nyí mɛ e bló gbesisɔ mɛ bɔ bó ná ɖó wǎnyíyí nú mi ó, hǔn mi ní lɛ́ kɔ sín fí mɔ̌kɔtɔn. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí planète e nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖo mɛ cɔ́ wɛ, bɔ akwɛ́ mɛtɔn ɔ́, è kún ná zán ɖó wutuwutu mɛ ó, akwɛ́ ɔ́, è nǎ zán ɖó jǐjlɔ́ mɛ, bɔ é ná nyí ɖagbe nú mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́ wɛ mi ná wlí bo ná. Nǔɖuɖu mitɔn ní má nyí nǔɖuɖu bó ná gblé kan dín ó. Nú hwɛ mɛ e ka nyí Balance ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Linlin ɖě a nǎ ɖó ɖó azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn wú ɔ́, é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ é ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ 60. Mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, fífá ná tíin bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, mɛ a ma tlɛ lɛ́n ɖɔ émí si tɔ́n xá alǒ é si yí wǎn nú émí ǎ, mɛ mɔ̌kɔtɔn jí a nǎ jɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó nú mi mɛ e nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó gǎn mitɔn alǒ mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n nǔɖé lɛ́ɛ mi, é ná sɔ́ nǔ gěgé ɖó así nú mi, ɖó é ɖó akɔ́nkpinkpan ɖó mi wú, é ɖó jiɖe ɖó mi wútu. Wěkwín e mi ka ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi mɛ e nyí Scorpion ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e nyí Sagittaire, bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ ɔ́ ɖésú ɖo te bɔ hwɛ ná ɖɔ xó n'i, có a ka wɛ lɛ̌lɛ́ wɛ hǔn, nǔɖé wɛ ɖo ayi mɛ nú we ɔ́, hwɛ ní bó kpan kɔn mɛ ɔ́ bó ɖɔ n'i. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ din zaanɖé din ɔ́, a nǎ mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. Mǐ ka wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔgbó wɛ awǎjijɛ ná tíin nú mi. Xó jɔ xó ɖɔ nú mɛɖé tíin mɛ ɔ́, mɛɖé ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Sagittaire lɛ́ɛ ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe gěgé ná tíin yě bɔ akwɛ́ gěgé ná byɔ́ agban yětɔn mɛ. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun ɔ́ nyí akwɛ́zínzán ɖésú ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma akwɛ́ e ná byɔ́ akpo ɔ́ mɛ wɛ è nǎ lɛ́ ɖibla ɖɔ émí ná lɛ́ zán akwɛ́ hú nǔ mɔ̌kɔtɔn. É kún ka sɔ́ wá víví ó. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí nǔlinlin mitɔn gěgé ná tíin. Nǔ e mi lɛ́n bó ɖɔ émí ná bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́ ɖo ɖagbe mɛ. Nú é ka nyí ɖɔ jí ɖó mi ɖó gǎn wɛ ɔ́, mi ná ɖó tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gǎn mitɔn kpó mi kpó ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná sɔ́ ɖó kɔnɖókpɔ́ mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi bɔ awǎjijɛ ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ 64. Hwɛ mɛ ka nyí Capricorne, yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun kpowun ɔ́ nyí ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá. Nǔ e ka ná zɔ́n xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ nyí hwɛ ma sɔ́ kɛ mɛɖée, é ná zɔ́n xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ná wá, ɖó nǔ e ko wá yi a nǎ lɛ́ ba bó ná lɛ́ wá nǔ mɔ̌kɔtɔn jí. É ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛ gěgé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a kún ka ɖo gbesisɔ mɛ bó ná da asú alǒ bó ná da asi ó, hǔn hwɛ ní lɛ́ vɔ́ byɔ́ hwɛɖée mɛ kpɛɖé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán gěgé, akwɛ́ nǔ gěgé xixɔ alǒ nǔ axivɛ́ tɔn xixɔ ɖě a yí wǎn ná bló bló ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ɖe alɔ kpo nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí sɔ́ nǔ ɖěbǔ, alǒ émí bɛ́ nǔ ɖěbǔ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi nú émí. Amɔ̌ émí ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e wú émí ma ka si kpé wú, nǔ e émí ma si bló ɖo azɔ̌ mɛ ǎ, émí ma lin nǔ mɔ̌kɔtɔn kpɔ́n ó. Mɔ̌ mɛ é ná cí ɖɔ jí ɖó é ɖo wunzɛn có ka kpo ɖo dlɔ̌ kú wɛ. É kún ka nyí ɖagbe nú mɛ ó. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 39. Mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, bó nyí sinkɔntɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mi ná tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ fífá ná tín nú mi, bɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔndókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ suúlu ní kpé we ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Má ma nǔ gěgé ná tín bɔ a nǎ ɖɔ gbɔ nú mɛ e ná kpé we bó ná ɖɔ émí ba xó towe alo mɛ e ná kpé we bɔ nǔ towe ná jɛ étɔn jí ɔ́, a nǎ wá ɖɔ xó vo nú mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, bɔ é kún ka sɔ́ víví ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, akwɛ́ e è nǎ zán ma lin tamɛ kpɔ́n, akwɛ́ e è nǎ zán gidigidi ɔ́, è lɔ wɛ ní ma nɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn sín ali jí ó. Hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó a nǎ wlí bo nú hwɛɖée, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bó ka ná tunwun ɖɔ jí xomɛsinsin ɔ́ wá kpɛɖé ɔ́, è hɛn è nǎ lɛ́ vɔ́ ko nǔ xá mɛ e kpó mɛ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná tín bɔ kɔndókpɔ́ ná tín nú mi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ fífá ná tín, kɔndókpɔ́ ná tín nú mi ɖo hwebǐ hwenu, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná tín ɖo famille mitɔn mɛ bɔ mi ná bló ɖó kpɔ́. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ ɖɔ émí ná kpé mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́. Nǔ ɖokpó ɖě ka ná hɛn xó towe gblé ɔ́, é wɛ nyí xomɛsinsin. Hǔn a nǐ dó gǔdo xomɛsinsin ɔ́ bǐ. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bó ná nyí nǔ bɔ a ɖǒ ná nyí biblótɔ́ dandan, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we. Bónú a ka ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, hwɛ ní bó lɛ́ vɔ́ sɔ́ hwɛɖée sɔ́ hwe dandan ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Amɔ̌ nyɛ wɛ sɔ lě bɔ a nǎ ɖo akwɛ́ zán wutuwutu ɔ́, é kún nyɔ́ nú hwɛ mɛ nyí Poisson ó. Poisson ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan, sport énɛ́ ɔ́, é wɛ a nǎ bló kpɛɖé bɔ ɖagbe ná tín nú we ɖo week-end élɔ́ mɛ. Có ɔ́, hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bibló wɛ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Nǔ ɖěbǔ ɖé sɔ́ ɖó así nú we bɔ a ɖǒ ná bló ɔ́, bɔ é nyí azɔ̌ wɛ ɔ́, hwɛ ní yi linsin linsin. Énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn bɔ ɖuɖéjí ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 36gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tín nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ week-end élɔ́ ja bɛ́ ɔ́, é ná nyí week-end ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ fífá sín kanxixo ɔ́, mǐ mɛ bǐ xwíí mǐ ná nyí xixotɔ́ bɔ ɖagbe ná tín nú to mǐtɔn. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.